Kaya tapon sa inyo mga idol, ay kabantay kita kapatak kasi broto ni scanning. O to mo sila po to, si scanning o dan. O to si scanning o dan. Si ano yaho, may pangaran niya eh, si Crayrin. Ang final o si founder si Kuya Kim. Alis sila po si Crayrin niya, labay ibang taon na to kung may daw si Crayrin niya. Hoy. Terusan dah. Scanning. Oh, arane si scanning. Mantau amin ato nya kung may dawi si scanning nya. Sa Oriental Mindoro alin niya eh. Si scanning ay. Oh. Oh. Boleh ganta sa scanning. Garlaway ron eh. Mantawon binaton si ya, si scanning kung may dawi. Diyan scanning, mapalawot mo na agad dahon. Oh, diyan lang. Scanning, tayo. Marami. Ay boy, paldo si scanning ya. Hindi man na ba 3 kilo si scanning oh. Sasag. Aloyo. Bu paldo lang. Pwede ron bulaan it no yan. Jumbo, scanning. Jumbo to. Pwede ron na. Awid lang ang aloy no, yaw lang naton na no. Awid lang naton na. Awid lang naton na. Eh lang ano yaw na ton. Lain rin, sura rin, tawid pulutan rin. Yawon gani ang aloy no. Ang aloy lang yawon nang Labas na sa bawo. para makajambo ta. Abaw lapad miton. Pwede ron. Pad sasa. Grabe ta si scanning mamunit ya. May lapad siguro andara. Biduda siguro may lapad siguro kinadara ya. Jumbo lang. Jamba. Oo, jumbo rin. Jumbo ta ko nadara bay. Kurang magbuo. Pati na bangko gabrosuli ron. Ay si Kuya Kim abo pinulupok ro si Kuya Kim. Pa. Ga pulupok ro si Kuya Kim. Diyan po tango diyan Diyan. Yawarsan. Di awit doon tayo ni ano, sumsuma na ton, mihaw ta. Di ba kalat mo? Ikaw na, ikaw may dawi. Yawa.